Дойдуга культура сыла түмүктэнэрэ чугаһаата, бу сылга туһаайыллыбыт араас тэрээһин сыл устата тиһигин быспакка ыытыллар. Ньурбаҕа сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр Арчы киин үтүө үгэскэ кубулуйбут Коммунарскай түмсүүтэ быйыл культура сылыгар ананна. Ньурба улууһугар Арчы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин Коммунарскай түмсүүлэри 2012 сылтан ыытар. Бу сыллар усталарыгар барыта 120 оҕо профилактика үлэтигэр хабыллыбыт. Быйылгы Коммунарскай түмсүү алтыс этабынан буолла. Профилактическай учуокка турар оҕолору ылаһатыыбыт. Ол гынан баран, кинилэри холобур туттан, кинилэргэ тэҥнэстиннэр диэннэр лидер оҕолору эмиэ ыҥырталыыбыт. Оччоҕуна улахан дьон тылыттан-өһүттэн буолбакка, оҕо оҕоттон үөрэнэр. Үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһин быйыл култуура сылыгар ананна. Онон култуура тулалыыр эйгэҕэ барытыгар баар диэн өйдөбүллээх барда. Доруобуйаны көрүнүүгэ сыһыаннаан оҕолору Ньурбатааҕы киин балыыһа сүрэх-тымыр отделениетыгар экскурсиялаттылар. В целях профилактики травматизма диэбит курдук бу мээнэ били сылдьан онно маны түбэһэннэр хайдах оһололалларый, онно ону хайдах исследование баралларый диэн. Икки күн устата оҕолор култуура, доруобуйа харыстабылын сокуон бэрэстэбиитэллэрин дьарыктаах буолуу киинин уонна да атын куорат бары профилактикалыыр органнарын үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Маны сэргэ иитэр-үөрэтэр бэсиэдэлэри таһынан, оҕолор эбии үөрэхтээһин киинигэр араас маастар-кылаастарга кытыннылар. Ол истин интириэһинэй хаачыска хайдах түһэргэ үөрэтэллэр, хайдах макияж оҥосторго эмиэ үөрэтэллэр, хайдах таҥнарга, туттарга, хаптарга. Арчыттан онно-манна ыыталлар. Холобур, мин буоллаана океан лааҕырга бара сылдьыбытым Владивостокка. Отон наһаа үчүгэй ону били үчүгэй баай били кинилэр онно манна ыыталлара хайыллара оҕолоро лидерское качестволара аһыллар хайыыр инде. Бу курдук Арчы киин тэрийэр Коммунарскай түмсүүтэ быйыл эмиэ бэрт уратытык, сэргэхтик ааста. Оҕолор үгүһү билэн-көрөн уонна элбэх доҕордонон, аныгыскы Коммунарскай түмсүүгэ көрсүөх буолан, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Күннэй Антонова, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.